Mubarek Ramazan ayı devam etmekte. Biz de iftarlarda bulunmağa devam etemiz. Bugün bizler Aqmescit rayonınıñ Canatay köyünde iftarda bulunamız. Bugün bu yerde tahminen eki yüzge yaqın musafir beklenile. Долгожданный ezan, разнесшийся над селом Джанатай, наполнил сердца местных жителей благоговением и теплом. Он лился из минарета новой мечети, которая всего четыре года назад была лишь мечтой. В селе проживает около 80 крымско-татарских семей. Местные жители нуждались в джами. В 2021 году силами неравнодушных мусульман мечеть была построена. Allağa şükürler olsun, bugünki künlerge mına cemaat arqalı birinciden Allahınıñ yardımınen ile men öyle belleyim ve ekinciden cemaat mına bu 21 senesi bu camimizniñ işke qoydıq. Aytacağım cemaat parasından qurulğan camidir bu. Özüm ğururlanam, men bu şeyler bu qadar olur demedim, ümüt etmedim. Tırıştıq epimiz. O qadar quvanam bugünki künge, a bu balaçıqlar aberde işlep tursaq kündüz, aberde top tep yüreler mına bu çölde. Kele, bir maşina bir şey ketirse, çapıp keleler Seyran ağa, ne yardım yapayıq, a keliñ mına bunı, plitkalarnı taşıñ, onı etiñ, bunı etiñ. Ya da şuncıq mına bu Ramazan ayında soraylar, keçip kitseler, körseler, iftar olacaqmı bugün Seyran ağa? Olmay. Olar alıştılar bunda kelmege, camige. Men pek quvanam buña. Сегодня же под сводами новой мечети собравшиеся жители села готовились разделить ифтар в новом ифтархане, построенном в этом году к наступлению священного месяца Рамазан. Аромат блюд витал в воздухе, предвещая начало вечерней трапезы. Seyran ağa iş qolay kelsin. Canatay köyüniñ camisinde iftarlar içün siz yemek azırlaysıñız. Bugün neler pişe? Bugün pişiremiz yufa haş i qazan kebap bizim cemaatqa. I bugün iftar etemiz, vot, 200 adama, hoş sefa kelsinler. Siz er kün mında aş pişiresiñiz? Yoq. Meni er vaqıt çağıralar er camide. Yürem işte şeerde, köylerde. İftarlar içün yemek azırlaysıñız camiler boyunca. Demek, siz pek lezetli aş pişiresiñiz, Seyran ağa. Nu, adamlar, adamlardan sorañız. Nu, men çoq aytmam, adam probasını baqa, soñ uje yürekten ayta, sağ oluñız, Seyran ağa, pek lezetli pişiresiz. İftar vaqtı kele, biz de lezetin baqarmız, inşallah. Çoq sağ oluñız, Alla qabul etsin. После вечерней молитвы за длинными столами собираются друзья, родственники, соседи, жители Джанатая и близлежащих сел. В атмосфере тепла и духовного подъема постящиеся имеют возможность собираться на вечернее разговение каждый день в течение всего месяца Рамазан. Это для каждого стало большим праздником. Qomşu köylerden keleler adamlar, sağ olsunlar, yaraştıralar. Çünki iftar yapmaq o bir iş, eger tüm insanlar kelmese, o başqa tarafta. Onıñ içün sağ oluñız er kesge, kim kele, yaraştıra, yardım ete, er kesden Allahu Teala razı olsun. Все встречаемся, друзья, родственники, знакомые, дружелюбная обстановка, интересные разговоры. Есть хоть в этот праздник можно увидеться со всеми с жителями села, пообщаться ближе, узнать, какие у всех проблемы, дела. Ну, все прекрасно в этот праздник у нас проходит. Мы счастливы. Mana biz de bunı 20 yıldan beri yaptıq. Ne qadar güzel cami quruldı. Nu, yavaş-yavaş halq toplanıy. Yaş balaçıqlar keliy, qartlar keliy. Nu, endi qartlar qalmadı. Çoqusı yaşlar keliy. İftarlar pek yahşı keçey. Aş, suv, er bir şey yahşı yapaylar. Povurlarımız bar, olar işleyler. Pek yahşı, ve quvanamız.